Asini roha madihamu dohot dame na sian debata ama dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Oras madihita saluhut na amang do inang hatani debata songon jamita pertaniangan di minggu patuluhon dum Trinitatis imana nienet sian buku panurirang Yesaya Pidu 26 ayat 10 saharo di ayat 10 obat songono madidok risih marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem jala marolopolop mida ibana sudi hamu ali akana holong roha di ibana marlas ni roha situtuma rab dohot ibana sudi hamu ali akana marsa roha mida ibana nasailao asa manusu hamu jala mahapan sian bago ni aka apul-apul nai asa marsobur hamu jala marsabam ni roha sian hinagudang ni hamu liaon nai ai songono dohata ni Jahoba idama ahu patongot tontu ibana hadameo songon batang aek gudangna jala songon sungai nasirnip hamuliaon ni akka bangso parbegu asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jala di ding-dingon na hamu diapuan songon bawa na niapul ni inana songon nido hamu mangapuli hamu tongo tahe di bagasan Jerusalem do hamu tarapul sogot jala ia dung di ida hamu songoni gabelas ma rohamuna jala martubur holi-holi muna songon ikau rata gabe patar tartada tangan ni Jahoba tu akka na posona jala rimasna tu akka musuna ido sahatna uriana hina holongan di bagasa tota Yesus Kristus isi madihita nasohea marsak isi dihita nasohea mangadupi borak ni sitaonon isi dihita nasohea mengalami kehilangan di bagasan uluna ra sude duhita mengalami alai neng takasma marhite turpuhon panurirang Yesaya neng pasahato tuhita songo baga-baga apul-apul na naing pasahaton na tutonga-tonga ni bangso na ima bangso Israel naung mangai makilala songo dia do di masa-masa pembuangan dohot di bagasan parukilon alai di sima neng idaon ni akana porsea dang pasobuon ni debata bangsona manoktong di bagasan arsa ni roha Tuhan tidak membiarkan umatnya terus terlarut dalam penderitaan alani di baga-baga homa jala marpadan madebata laho paulak komuse tu hinauli hinadenggan ni bangsonai Tuhan berjanji untuk memulihkan dan memberikan sukacita serta penghiburan di gobar humai songon sada ina nama kolongi anakonna amang inang na hinaholongan di bagasa tuata Yesus Kristus naing idaot tamar hite turpuhon
Na parjolo neng dohonona sukacita atas pemulihan Tuhan. Nang idaot tado marhiteo namanginang Jerusalem yang telah hancur menjadi tempat tangisan. Jala di bagasan turpuhon di dok panuriran Yesaya inganan nang marosaki nang hancuri nagabe haruburon ni ilu-ilu gabe mual ni hasonangan menjadi sumber sukacita. Maka banyak orang diajak untuk bersama-sama bersukacita bersama karena Tuhan akan memulihkan. Alani iya manginang neng dohonon marhite turpuhon Tuhan sanggup mengubah kesedihan menjadi sukacita. Luka menjadi kekuatan. Pemulihan Tuhan bukan hanya untuk bangsa Israel, tetapi untuk saya, kamu, dan kita semua hari ini. Amanginang na hinahulungan di bagasa tota Yesus Kristus. Nama ngihut neng dohonon marhite turpuhon. Tuhan memberikan ketenangan dan kelimpahan. Di gobar hodo pemulihan ni debata ima songon aliran sungai yang tenang membawa kedamaian dan kelimpahan kepada bangsa-bangsa. Karena air sungai yang mengalir itu akan membasahi tanah dan tanaman yang ada di pinggiran aliran sungai akan mendapatkan makanan dan dia akan bertumbuh dengan baik. Jala odo diodolhon marhite turpuhon. Di tengah dunia yang penuh tekanan, Tuhan menjanjikan ketenangan yang sejati. Dia menuntun kita dengan damai sejahtera, bukan kekacauan. Namangihut amanginang. Tuhan menghibur seperti ibu. Gobaran sadaina nalabok maroha ido digobarhon turpuhon bahwa Allah itu adalah Allah yang menjadi penghibur bagi setiap yang mengalami kepedihan. Di mana penghiburan Tuhan seperti penghiburan seorang ibu. Penuh kelemah lembutan, penuh dengan kasih yang tidak tergantikan. Alani amanginang nahina holongan ketika kita merasa sendirian, ketika kita tidak mengerti dengan apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah perjalanan iman kita, atau kita merasa dikhianati dalam kehidupan kita, datanglah kepada Tuhan. Dia bukan hanya Allah yang besar, tetapi juga penuh kasih, seperti seorang ibu yang mengerti air mata anak-anaknya.
amang inang na hinahulungan di baga sa tota Jesus Kristus. Na mangihut tanda-tanda pemulihan, yaitu kesehatan dan kekuatan baru. Tuhan tidak hanya menghibur secara batin, tetapi juga memulihkan secara lahiriah. Dang holan parduru na dipadenggan debata alai sahat tu perbagasan. Ido asa didok, tulang-tulangmu akan tumbuh seperti rumput muda. Dan ini mau menyatakan ada pengharapan, ada pertumbuhan di dalam Tuhan. Inilah simbol hidup baru dan kekuatan baru. Neng dogodon na amang inang, pemulihan Tuhan itu bersifat holistik, bersifat keseluruhan, rohani, emosi, dan fisik. Tuhan sanggup memberikan kehidupan yang memulihkan setiap penderitaan kita. Dia menyegarkan kembali hidup kita. Dia memberikan kepada kita pengharapan, penghiburan, sehingga rasa pemulihan itu dirasakan oleh yang lemah dan yang letih. Karenanya Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, firman Tuhan hari ini adalah sebuah undangan bagi kita semua untuk tidak menyerah di tengah penderitaan. Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang menghibur, Tuhan yang memulihkan, dan Tuhan yang membaharui. Dia tahu luka kita, dan Dia menjanjikan damai sejahteranya bagi mereka yang berharap kepadanya. Amin martanyang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung mauliatima. Di barita nauli na pinatol hasmu. Gabe gogo madihami. Dinalau mangadupi akasi taunon nami. Alapos rohanami. Di pargugui hodo hami ali Tuhan. Laho madalani ngulunamion. Asa bui hami margugu marlas ni roha jala marpos ni roha diakan amasa di tonga-tonga ni ulungan alani ali Tuhan hupasahat hami mah ngolunamion tua dupamu asa marlas ni roha hami jala marulupulu jala taruli hami diakalas ni roha nasyaku ya Tuhan. Jalo mali Tuhan tangiang elilik namion. Mangasahong guarnya anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mertanya kali Tuhan. Asini rohani itu ata Yesus Kristus solong ni rohani di bata ama. Do persaurar itu di purbadia mah. Nama dongani. Dohot nama masuk-masuk. Hamu saluhun. Amin.